Groff et Oppenheimer découvrent cette scène de jeunes garçons en train de faire du sport. Et immédiatement, Groff se dit, c'est là, voilà. Alors il faut fermer l'école, ils délocalisent les enfants, ils prennent les rênes de cet endroit qui était déjà... C'est donc ici, à Los Alamos, sur ces terres extrêmes à 2500 mètres d'altitude, que va être créé le plus grand laboratoire atomique. Et c'est là qu'Oppenheimer compte bien faire venir les meilleurs scientifiques du monde. Comment les motiver à quitter leur vie pour venir s'installer au milieu de nulle part et pour un temps indéterminé? Va-t-il leur faire accepter de travailler sur un projet dont personne ne saura? C'est tout le dilemme de Groff et Oppenheimer. Appuyez sur le bouton et puis rien ne se passe. Peut-être que ça va foirer. Que ce soit son bâton de pèlerin et sillonne en train les États-Unis. Pendant un an, il tente de les convaincre l'un après l'autre avec un argument imparable. Voilà ce qu'il leur dit. Que ce sur quoi ils vont travailler ne va pas seulement permettre de terminer cette guerre, mais aussi